jest pani Hania Pusto ze Zgorzelca. Niestety nie mogła dzisiaj być na naszym przedstawieniu, bo miała pilny wyjazd, ale trzyma za nas kciuki. Prosimy o wyrozumiałość. Większość dzieci po raz pierwszy występuje na scenie, więc mają też olbrzymią tremę. I zapraszam do obejrzenia naszego spektaklu. Bardzo proszę o wyciszenie. Tak nie można, proszę cię, minął pani moje słowo. Nie, to ja cię proszę. Nie, nie proszę. Rozgaduję. Daj mi wreszcie spokój. Powiedziałeś.
właśnie ja chciałem eliksir prawdy. Czy lubisz mi towarzyszyć na spacerach z parasolem, którym ochraniasz moje szlachetne lico? A potem i ciebie, król! Z tym eliksirem! A miejże bieg jak największe! Najchętniej to bym ci ten parasol zapakował! Działa! A my co? Na siebie? Na siebie! A jak chytrzejsza! Na mnie nic prawdy nie podziała! Na królewskie liczy moje czary! To ja zasiądę na tronie! Ja będę władać królestwem! Ja będę królową! Czas lecieć do mojej chaty, na której stolce, odprawiać czary! Jeszcze nigdy tron nie był tak blisko, w zasięgu mojej ręki. Miotła, do mnie! Pierwszy raz w życiu masz ten zaszczyt, że będziesz rządzić przyszłą królową, haha! Zła czarownica na tronie? Ona królową nas wszystkich? Ona żoną tak dobrego człowieka! Nie, muszę ostrzec króla, zanim nie będzie za późno! Hej, krasnale, krasnale! Nieszczęście, nieszczęście! Zła czarownica podsłuchała waszą rozmowę! Nie, eliksirze prawdy! To teraz króla oszukać i sama zażyć na tronie! Króla trzeba ratować, tylko jak? Jakie trzeba mieć odwagi, aby uratować króla, królestwo i poddanych? Wielką trzeba mieć moc, żeby pokonać całą czarownicę. I straży dla królewnica. Znajdziesz sobie taką siłę, dziewczyno? Ryzykujesz życiem. Znajdę, ale i tak ją coś na szczęście. Niech ten mosiężny talizman spoczywa na twym sercu i przed złem cię chroni. Biegnę na zamek, dotować króla od zguby, dotować całe królestwo. Przyszłą żoną. Jednak zanim to się stanie, każdą z was proszę o chwilę rozmowy. Miłe panny i goście, podążajcie za mną. Sukienki i buciki i nic mi więcej obchodzić nie będzie. Och, do
rady. Dziękuję ci za ten. I żebyś wiedział, piękniejszy jeden, że wcale nie jestem taka odczytana. W życiu ani jednej książki nie przeczytałam. Ooo! Ja jestem Tekla. Mam dobre serce. Chcę pomagać biednym i wspierać bezdomnych. Chcę, aby w naszym królestwie zapanowały pokój, szczęście i radość. Będę dla ciebie dobrą żoną, tak czuję, najlepiej serce. Czy mogłabyś podejść trochę bliżej? Ha, ha! Wasza biegowatość! Ani mi się śni być dobrą dla poddanych! Nawet nie mam najmniejszego zamiaru pomagać komukolwiek, ale na ciebie to w ogóle patrzeć nie mogę! Taki paskudny! Niech teraz podejdzie panna następna. Ja mam na imię Hermenegilda. Z wszystkich tu pani jestem najlepiej urodzona. Tylko przy mnie twoje królestwo stanie się jeszcze potężniejsze, a jego poddanym żyć będzie się coraz dostatniej. Tylko ja będę najlepszą żoną dla ciebie i najwspanialszą z matek dla naszych królewskich dzieci. Musisz wiedzieć, bowiem królu, że kocham cię przeogromnie. Skoro tak, podejdź trochę bliżej. Wiesz, co ci powiem, królu? Bo chorób to ja nie cierpię przeokrotnie. Ciebie też za męża nie chcę, ale czegoż się nie robi dla tronu władzy i bogactwa. Będę więc udawać dobrą żonę i jeszcze lepszą matkę, ale już na samą myśl o tym skóra mi cierpnie. Brować. To. Ja, a niech to, nie wymyślam sobie imienia. Jestem... Gryzelda. Czy możesz podejść trochę bliżej i zaprezentować się dworzaną? Moment. Haha, antyproszek mojej prawdy. Antyproszek. Już ty, milusieńki, nie poznasz moich myśli i zamiarów. Oj, nie poznasz. Co tam poważnie sukienką? Nic, dobry królu. Jedynie chleb, w którym karmiłam głodne ptaszerka i przydrożnych biedaków umierających z głodu. Czy możesz podejść trochę bliżej? Jaką zatem będziesz królową? Miły królu, będę królową dobrą i sprawiedliwą. Będę pewnie stać przy twym boku, pomagając słabszym i biednym. Będę dobrą żoną, która pokocha cię miłością wielką i prawdziwą. Zbliż się, pani. No proszę, działaj. Czy chciałabyś coś jeszcze dodać? Chcę wszystkiego, co najlepsze. Dla twojego królestwa, dla twych poddanych, dla ciebie, królu! Bo tak jak i ty, szukam kogoś, kogo pokocham. I ktoś wzajemni mi się tym samym. Król, zdaje się, że to wszystkie, pani. Czas teraz na ciebie, abyś podjął decyzję, którą z panią chcesz pojąć na żonę. Co mam robić? Co zrobić? Rozum każe wybrać spośród kandydatek. Ta ostatnia wydaje się najsensowniejsza. No, ale serce nie może zapomnieć o tamtej dziewczynie. Jakiejże znowu dziewczynie? Tej z lasu. Król, to tylko chwilowe zamroczenie, a tobie nie wolno ulegać takim pokusom. Wybierę spośród pani dobrze urodzonej. Ta ostatnia wydaje się najsensowniejsza. Nawet jeżeli zbytnio nie grzeszy urodą. Zatem moją wolą jest pojąć za żonę nadobną i szlachetnie urodzoną Gryzeldę. Ona stanie ze mną na ślubnym kobiercu i będzie sprawować ze mną władzę w tym królestwie. Tak, władza! Jest! Podejdź tu, Gryzeldo, moja przyszła żono. A wy, goście, zacznijcie przygotowania do ślubu i wesela. Zostawcie mnie!
jest w stanie powstrzymać. Królu, królu, musisz mnie wysłuchać! Ty tutaj? Dziewczyna z lasu? Królu, ktoś pomiędzy do żony złączył rumicę. Ona użyła czarpa, by cię oszukać! Dolokuj z nią! Wtrąć z nią i nie w dolokuj! Ja, wasza przyszła królowa, tak rozkazuję. Straż, zostawcie dziewczynę. Ma prawo wypowiedzieć się do końca. Jakich czarów i po co miała wyłożyć ta oto niewiasta? Na twój eliksir prawy wymyśliła proszę kłamstwa. O tu, tu jeszcze worek z proszkiem leży. Użyję jest! Kogoś ty król słuchasz? Jakiegoś kocmołucha? Wariatki jakiejś, co rozum postradała? Niech sprawiedliwości stanie się zadość. Dajcie mi ten proszę. Doradco, podejdź. Tak, panie. Czy lubisz mi towarzyszyć na spacerach z parasolem, który ochraniasz moje szlachetne lico? Tak, panie. Największy to honor. Większe szczęście nie mogło mi spotkać. Dobrze. A teraz potraktuję cię eliksirem prawdy. A podaję cię z tym eliksirem. Człowiek musi przyznawać się do wszystkiego. Co za tym znoszeniem parasola? Bardzo już to zajęcie? A gdzieś tam, królu? Nienawidzę! Szczerze nienawidzę! A najchętniej kupię ci ten parasol. Dość! Starczy. Daj mi teraz ten proszek. Jeszcze raz powiedz mi, jak z tym parasolem? Pani, największy to honor! Większe szczęście nie mogło mnie spotkać, ochraniać twoje szlachetne lico. O, działa! Ale czegoż miałoby nie działać? Działałoby, gdyby tylko ta mała prostaczka nie odkryła mojej tajemnicy. Za to, żeś mi pomieszała szykli, spotkać zasłużona kara. Królu, królu, twa czarownica chce zasiąść na tronie! Chciała uratować mnie. Chciała uratować królestwo. Nóż złej czarownicy ugodził w samo serce. Serce. Talizman przed ciosem ją uchronił. A czyste serce uchroniło przed złem. Nic jej nie jest. Jak nic skoro martwa leży? Nie martwa, tylko momentalnie nieobecna. Jak to straciła momentalnie przytomność? Mam ją pocałować, żeby się obudziła? To przestarzałe nuty, królu. Wystarczy ją połaskotać tu, tu i tu. Ojej, mogę? Jeszcze w głowie mi się kręci. Jejku, niewiele pamiętam. Chyba czarownica, czy coś się stało? Panie, muszę wiedzieć, czy coś się stało? Cii, wiele się stało. Zdobyłaś moje serce i tylko ciebie chcę za żonę. Ależ panie, dziewczyna może jest szlachetna, ale prosta z lasu, nie na królewskie progi. Za niska stany. To nie przystoi, abyś z panią z pospólstwa się zadawał. Tradycja każe wybrać panorną sobie. Dość! Starczy z tym mówieniem mi, co powinienem, a czego mi nie wypada. Ale tradycja! Dość! Powiedziałem dość! Ta prosta, według was dziewczyna, ma w sobie wielką siłę i szlachetność charakteru, której nijedna królowa mogłaby jej pozazdrościć. I czy chcecie tego, czy nie, ją właśnie wezmę sobie za żonę. Brawo, królowa! Lepsza królowa bez serca! Byleby tylko ze znamienitego rodu pochodziła! Wolicie, żeby wasz król musiał resztę życia spędzić z niekochaną osobą? Byleby stało się zadość tradycji, tacy jesteście! Ma być nieszczęśliwy, bo tradycja tak każe. Nie ma! No to co, co? Macie coś naprzeciwko? Co on powiedział? Możesz powtórzyć? Rebit met ukrainy demakon, zuleka wolte dancy. Aaa, teraz rozumiem. Pies powiedział, gdy w jego stronach zwycięża serce nad rozumem, wszyscy tańczą kabotę dancę. I nadszedł teraz czas, abyśmy i my zatańczyli ten taniec szczęścia. Aha!
Także przepraszamy i myślimy, że się wszystko podobało. Jeszcze raz.